Francisco Salazar, presidente de CBG Fundeporte. La actividad de hoy es una actividad que está contemplada entre los Juegos Interempresas de hace aproximadamente 11 años. Introdujimos la pesca como parte también de la actividad propia del ámbito deportivo. Luis. Mañana a las 6, a las 12 hay una parada, a las 2 de la tarde vuelve a arrancar y hasta las 4 de la tarde. Esta es una actividad que se circunscribe a un área delimitada que es acá en el Bajo Caroní y el río Orinoco. Bueno, yo soy Joel Faría, soy el delegado del equipo de pesca de Maciza y bueno, estamos aquí ahorita, son las 10, estamos esperando que nuestras 2 lanchas que tenemos en el campeonato vengan en este momento para pesar, porque tenemos muchas ganas de ganar este torneo.
nombre? Bueno, mi nombre es Hermes Marcano. En este momento estoy actuando como juez de pesaje en el evento de los Juegos Interempresas correspondiente al torneo de pesca. Tú me preguntabas acerca del pavón y las bayaras, a diferencia por qué hacemos el pavón con liberación y las bayaras no. Tenemos una diferencia básica, que el pavón primero es manejable para liberarlo luego de la captura. Y es un pez que aguanta mucho más fuera del agua. Sin embargo, la bayara, por una parte, la aguanta muy poco, por otra parte, por sus mismas condiciones físicas, ella pelea mucho y al pelear ella se daña, se tira. Entonces, la otra dificultad que existe también es su condición de depredador, su condición de como puedes ver en el que ves ahí los colmillos que tiene. Entonces es sumamente riesgoso para poderla devolver al agua. Entonces lo que hacemos es que limitamos el tamaño de la bayara, pero lo demás da porque sería una mala práctica echarla al agua otra vez porque no va a sobrevivir. Ramírez, capitán del equipo de Emprecar. En la mañana la pesca muy buena, bastante captura, se nos fueron unas buenas. En la tarde muy dura la pesca. Pero la pesca estuvo bien y eso. Yo represento el juez de ATBL y eso. Y bueno, a pesar de todo, como estuvo el sol, estuvo bien la cuestión. Gracias.